Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dèni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshv́l nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmit yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan 17 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdòng taq Yesuí vjú rø nò we dv́ng tá lúnshì we íe. Mòngkà tashìnøng we pèmè vnvm chv̀ngma dèni tá lú nì we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq shvrúngshúrì shvngbeò shvrúngshú vgō í we Yesuí vjú rø nò we mòngkà svng tá lú nì we gø íe. Dvzv́r Poloí dèkv́m ráshà we kà taq namaqí èwànøng we bv̀nlì rì shvngbe nø gvray ang ngór dvgùng dvpvt wa laqí wa nø nònggùn zi kà kèní dèkv́m ráshà we gø íe. Dèniò Yohan dvbùshv̀ng mòngkà taq Yesu nø kàngpè gvray ang ngór dvgùng shvringlv́m dvpvt dì ráì we nvng Yesu nø gvray angcè pè vjǿng ni í we dang kv́m we vsvng rì nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m í we dang kàciq gv̀r ráà we íe. Kàngpè gvray nø lòngzà pè kaq rvgaq mvdv̀m svng dvzv́raq nà we ang mvtú nø kàngpè gvray nø vsvng rì kaq vzíshaq í we døngman we dvsházā shóngnøt svng lòngzà pè Yesu rvt bashà vsvng rì shvngbe taqkèní cíngshá nø lòngzà pè Yesu kaq kàdvgvp gø dvgùng shvring kv́m lúnlv́m dvpvt ni íe. Yesu Kristu nø angcǿ angcèrì kaq svng angò jàng nøt laqyà shvlá rì kaq svng jø̀ngjǿng ni cv́n dvgøm dvzaqshìlv́m tiq gǿ nvng tiq gǿ tà svng vzø̀m vzvp nø mòngzø̀l dø vl lúnlv́m dvpvt kàngpè gvray kaq vjú røta we gø íe. Nøngmaq shvngbe gø Yesuò nøt laqyà wáshì wedø dang vrv̀m taq gvray kaq kv́m vlǿmshàì we taqsórí angò móngdàn dvpvt dvzaq dvkvngshìlv́m wàí wvng nø dèniò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yadv́ngte làí daq shvngbe kaq svng pà mvrà. Shaqcv́m we ngà lvpat vnā mvdv̀ng taq tuq rá ngà mvrà rìí nà nvngà dvhø̀ dèlvrvt vzv̀lmshà ngà mvrà nà svng tvlē shvngē kàngpè a mèring dvngà ngà lvpat shvngbe nà svng vp shvngē kàngpè a ngà svng nà tongà kàngpè a ngà svng dèbvngà nà dvngà ò chvng kàngpè gvshà zíshú nà nø ngà vlv́mshì rà kàngpè nø ngà òkùngà ngà lvpat shvngbe nà svng tvlēshø̀ng vnā tongà. Shaqcv́m we ngà lvpat vnā mvdv̀ng taq tuq rá ngà mvrà rìí nà nvngà dvhø̀ dèlvrvt vzv̀lmshà ngà mvrà nà svng tvlē. tvlé shvngé kàngpè a mèrì dvngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng vp shvngé. Kàngpè a ngà svng màtó ngà. Kàngpè a ngà svng dèbvng ngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè dvshà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà. Kàngpè nø ngà ó kung ngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vnà tò ngà. Kàngpè a ngà svng nà tò ngà. Kàngpè a ngà svng dèbvng ngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè dvshà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà. Kàngpè nø ngà ó kung ngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vnà tò ngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng. Vnà tò ngà. Vkvt nø shvra poí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlé shv̀ngkà svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèni vrá dvkvt cv̀mré nvng cing we dvtit tvlé shv̀ngkà taq nø pungwà nǿng mvrím cv̀mré rì svng kadø shvngøt dvtulv́m wa we dvng taqkèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq cv̀mré rì nø nv̀mlat gv̀lò we rvtø̀ taqkèní pungwà nǿng shvni mvtuq rvtø̀ høq angmaqò vgo mvcì nø flexible í we rvtø̀ í rvt angpè angmè maqí shvtring shvngøtlv́m cv̄nshìlv́m mvcvt nò dang cv́n døng dvzv́rlv́m gvzá shvla we rvtø̀ mvrím íe. Wervt nøt nvng cing we paqzí barvgu vdè rìí cv̀mré tiq gǿ svng vsvk pungwà nǿng shvni mvhøqò mvrím rvtø̀ taq angpè angmè maqí shúngshì dø shvngøt dvtulv́m shvlá vtvng í nø gvzá yuqyà we rvtø̀ tiq rvtø̀ gǿ íe wae. Ya rvtø̀ taq angmaqò vgo mvcì nø cvtgvt vrv̀m taq nòn angkíng angmùn dvdvm vjv́ng nøt tvríshì we svng shá lúnshìe. Wervt cv̀mré nøt dang paqzí vdè rìí cv̀mré gòni cè kèní pungwà nǿng rvtø̀ høq dvtulv́m dvrá nvng shvngøt ràe wae. We rvtø̀ taq angpè angmè maqí shvla we shvngøt dvtú lún nò we í nìnø angmaqí shvlá mvchá cv̄nshì lún nòe. Pungwà nǿng vlē ráì rvtø̀ taq nø zònglùng rvtø̀ tuqvtnà í rvt zòng kèní mí nìnø shvnvng taq vl rvmnvng rvmboqrì taqkèní laqyà rìí zíngkéò rvt shaqré rìí shvngøt kà svng tacv̄m mvwáshì longe. Wervt cv̀mré tiq gǿ lvpat angshv́r rvtø̀ í we cv̀mré goqni cè kèní pungwà nǿng dvhø̀ rvtø̀ taq shvlá mvchacè shvngøt dvtúlv́m nø gvzá vchvk we rvtø̀ íe. Angpè angmè maqí cv̀mré pungwà nǿng shvni mvhøqò rvtø̀ taq tiq pv̀n vrv̀m svng cv̄nshì mvyǿ nøt zv́nglv́m shvngøt ràe. Rvtø̀ manman dvtúlv́m vchvknge. Vní vdèdè dvzaqshì wá mvyǿ we dvzaqshìlv́m rvtø̀ zí ràe. Angpè angmè maqí bv̀nlì màdvtú we dang nø màshvla we íe. Vshø̀m góng shànshér shì nø shiqshv̀nlv́m angwawa mèlaqrì zv́rshìlv́m dvtú ràe. Vbì oqà wá shánøt shvngøt ràe. Pungwà vléò mvràrì svng sórí wa nø vchvngshì shálv́m shvngøt ràe. Vchuq shvngōshì vbønshì nø angí shùng nøt shø̀mpv̀n mvrøtshìlv́m angí shòngò dvrè dvpvtpv̀n røtshì we í nìnø please oqà wa nø røtshì shálv́m shvdúm ràe. Shvngøt nøt yv̄ngshì shálv́m shvngøt ràe. Vshat rvmnvng rvmboqrì nvng vrv́m vráshì shálv́m shvngøt ràe. Dvgø̀ dvgá rvmnvng rvmboqrì svng dvbvng shálv́m shvngøt ràe. 10 kà shǿn vyáshìlv́m shvngøt ràe. 11 chø̀m dø̀ngku vdòng taq bv̀nlì dvbvng dvzømshìlv́m angwá jòr we bv̀nlì dvtú ràe. 12 tiqni vdòng taq angwá rà we bv̀nlì yøp rvtø̀ v́m rvtø̀ góng shànshér-shìlv́m nvng shiqshv̀nlv́m rvtø̀ yarì wá yà høq shvngøt ràe. Vpǿ we pèmè vnvm chvng maq angpè angmè maq taqkèní mvdv̀mø dvtúshì dvngrì svng cv́n dvgø mì nø shvngøt mvgǿmshì we dòng taqkèní mvkuk dvdí loqgvl nø tvrà shør í kvt paqzí dang ABC vrá nø 1, 2, 3 rì svng cv̄nshì mvyǿ nøtní paqzí cv̄nshìlv́m dvtú dvgǿ dv́ngshì bǿì we cv̀mré tiq gǿ í daqe wa lòng svng kv́mnøt taqkèní jv̀ng laqya tiq lòng dø cv̄nshì lúnlv́m dvtú shvngøtlv́m waí shvngbeí mòngzø̀r shiqshv̀n we angcèrì svng loqgvl laq lúnnøng shvngbe kaq svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàcè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng bvp nøtní vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvp nøtní vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwà. Kvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿr svng tāshìlv́m wàí. Vsvng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø íe. Saint Benedict shvrado shànshér vsvnge. Saint Benedict nø Anglo-Saxon dvcì taqkèní dvgùng vl we tiq gø í yà ngì nø angò cv̀m lvpat taq koqkv́m kó taq vl yà ngì we gø íe. AD 653 nǿng taq Saint Wilfrid nvng Roma svng di nø vrì yà ngà. Weyv́ng kèní lo ráì we kvt Northumbria taq Roma tvrá svng lv́nglv́m vjøn yà ngà. Celtito tvrá svng lv́ngshì we tvrà svng mvshóng wv́mshì lú ngì we mèpvng 12 nǿng vl vlē bǿì we kvt Roma svng vrá tiqkvt vtv́ngá mì mèpvng nø gǿwa Benedict shvrūngshú mvdò svng gòng yà ngì nø Lorin myuq taq 3 nǿng døp rūng yà ngì. Saint Benedict nø Canterbury taq vl we Saint Peter shvrúngshú zùng ò shølshú vgō tiq gǿ bø̀n ráì we íe. AD 675 nøng tuq ráì we kvt wemo taqø shvrúngshú zùng tiq lòng svng vrá vrvng yà ngà. We shvrúngshú zùng shvrà svng nø bri gv̀mzø̀ koqkv́m pèí vlu zíò we shvrà tiq shvrà íe. 7 nǿng vlē ráì we kvt Saint Paul zùng taq vrá rúng vdu yà ngì. Saint Benedict nø pungwà boq wa boq Roma svng di nø shvrúngshú zùng dvpvt rà we kàrurì svng lù yà ngà. Roma taqø vl we dvgvp shø̀ngni zì paqzí svng gø cv̄nshì yà ngì we íe. Angò vbat taq England móng-ø nv̀mlat longí vrv̄ngshì nø jv̀mna bv́ngkà rvmø̄ we noqngø̀m tø̀ngnø svng rvmø̄ svra taqkèní nv̀mlat vrv̄ng ráà we íe. Saint Benedict nø 697 nøng January 12 ni wemú shvrúngshú zùng taqni lvpat be yà ngì. Ang taqkèní vrv̄ng ráà we shvrúngshú zùngrì nø 200 nøng døp gvzà bø̀ngshv̀ng ráì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zàywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vgúng vl we koqkv́m pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkv́m vdv́m koqkv́m gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdv́m te vtvng gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cv́nshì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvngkvng, nà nø nà nø vchvngkvng pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvng, nà nø nà nø vchvngkvng pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Dvgø vl we koqkv́m pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkv́m mvdv́m koqkv́m gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdv́m te vtvng gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cv́nshì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvngkvng, nà nø nà nø vchvngkvng pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvng, nà nø nà nø vchvngkvng pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvng, nà nø nà nø vchvngkvng pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Dvgá dvgá ma. Nà dø í we. O dvgá dvgá ma.